Arang tandeh, basi binaso, talambek mangadang lambiak matah, suruik ka bareh nyo tak namuah. Dikato lontong alun jadi, dikato nasi alah luyak. Kayu Tanduak jo Koto Baru, urangnyo ramah elok baso, dek lah lamo jamaah manunggu, Akhianyo ustad datang juo. Alhamdulillah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Khalaqal insana fi ahsani taqwim. Wa hadana ila siratim mustaqim. Asyhadu an la ilaha illallah, al-malikul haqqul mubin, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, shadiqul wa'dil amin. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanuttaqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad, wattaqullah, innallaha khabirum bima ta'malun. Wa qala aidan, Wa idh yamkuru bikal ladzina kafaru liyutsbituka au yaqtuluka au yutsbituka wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-muhajiru man hajara ma nahallahu an." Wa qala aidan, "Taraktu fikum amraini, ma in tamassaktum bihima lan tadillu abada, kitaballah wa sunnatu rasulih." Yang kita hormati Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Nurul Iman, Jorong Kayu Tanduak, Nagari Aia Angek, Kecamatan Sepuluh Koto, Kabupaten Tanah Data, atau disabuik juo Luak Nan Tuo. Nan kito hormati Bapak Wali Nagari, Bapak Wali Jorong, Bapak Ketua Bamus, Ketua BKMT, Ketua PKK, Ketua Bayangkari, juo ambo hormati Ketua Julo-Julo. Mudah-mudahan seluruh ketua jo niniak mamak sehat walafiat. Juga ikut mempersamai kita malam ini, anak-anak saya dari Bonita Umrah, yang mana secara bersama-sama beliau mempermudah keberangkatan kaum muslimin untuk umrah ke Tanah Suci. Beliau hadir malam ini. Ibu-ibu dan bapak-bapak juga yang sangat kita hormati, itu para remaja Islam, yang mana remaja itu akan menerima estafet dari yang tua-tua. Jadi, anak remaja kita itu, beliau adolah parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam, papuih malu di kaniang. Ibaraik urang mambawo atah dalam bareh, kok jatuah bareh ka dalam dadak, tolong dek nan tuo mamiliahi, jan malu remaja ko dilasuang. Mudah-mudahan para remaja kita benar-benar menjadi remaja yang berhasil guna dan berdaya guna untuk bangsa, negara, dan agama kita. Amin. Kareh lah aminnyo, tek. Asa babantuak doa tu kecek ustaz, aminan. Ha. Tapi kalau baitu kecek ustaz, jan diaminan lai. Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, rancak nagari Bukiktinggi. Sia ibu-ibu nan tak manjawek salam, ambo doa lakinyo babini ciek lai. Amin. Ah, tu ndak ba, amin. Ya kan? Lai sehat se ibu-ibu? Segala kegiatan Islam yang diadakan oleh orang-orang Islam, baik di masjid, di musala, kadang-kadang di atas panggung, kadang-kadang dibuatkan tendanya. Karena banyaknya jamaah, maka diadakan di lapangan. Semuanya itu berbentuk wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Itu perintah Allah ka urang yang beriman. Ah, perintah Allah ka urang yang beriman, hendaklah setiap diri tahu sudah berapa persiapannya untuk hari esok. Hari esok itu masa depan dunia atau akhirat? Menurut ayat tadi, akhirat. Kalau untuk urusan dunia ini, manusia ndak perlu diajari oleh orang lain. Karena apa? Memang nafsu manusia itu masing-masing ingin menguasai dunia. Ya kan? Itu nafsu manusia. Kok batampuaklah bumi ko nyo jeng, kok batali nyo irik. Ya kan? Ah, begitu nafsu manusia itu. Kalau masalah dunia. Tapi kalau masalah akhirat, cadiak kabau dari manusia lai. Tapi sabagian, ndak sadonyo doh. Sadonyo salah lo ambo beko. Dahulu sabalun ado masin bajak, itu urang mambajak kan jo kabau. Nah, dipasangi kabau tu pagi-pagi, Pak. Ah, sampai jam 12. Sampai jam 12 lewat 25 kini. Urang azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lansuang kabau ko tagak, ndak nyo elo bajak lai. "Baa ko tagak ang," kecek urang nan mamacik bajak di lakang ko. "Ndak tadanga dek ang urang azan," cek. "Ka salat waang?" "Ambo ma lo salat, ambo kabau," cek. "Ndak wajib ambo salat doh. Waang ambo ingekan. Waang urang." Manusia itu disuruh beribadah. Yang pertama disuruh beribadah itu jin, yang kedua manusia. Kalau kami banso kabau ko indak, cek. Ah, kini salatlah dulu, dapek sudah tu ang minum kopi, ambo bisa lo istirahat, makan rumpuik, bakubang. Lah salasai tu beko, pasangan bajak ko ka ambo baliak, kito elo lo bajak ko malakik wakatu asar, cek. Nah, kini partanyaan ambo ka jamaah nan dalam musajik, bana usulan kabau tu atau salah? Nah, kalau ado nan mangecek salah, tu lah sakik urang tu. Iya kan? Nah. Tapi lai amuah urang tadi? Lai? Indak. Sawah saketek lai tingganyo, taruih salat. Aden ndak lo salat. Ah, lai samo siang jo den nyo mah, cek kabau. Ya kan? Jadi, kalau urang mangaku Islam, inyo si mukim, mukasuiknyo inyo tingga di nagari tu, ndak musafir. Tadanga dek inyo urang azan, ndak amuah nyo salat doh, samo jo. Ah, jadi kalau ado sifat awak salat salamo ko co itu, ah, di tahun baru 1447 ko, hijrah awak lai. Iya kan? Jadi nasib binatang ko, Pak, dek ndaknyo baraka, itu para jamaah beda bana jo awak. Ambo babarapo ari nan lalu dipersamai juga oleh Bonita ini, ngaji ka Musajik Alam Lawang. Asinan kabau ndak mambajak sawah doh, Pak. Manga? Mamuta kilangan. Urang nan baparak tabu maupahan ka urang punyo kabau mangilang. Ambo tanyo, bara lamonyo kabau ko baputa ko, Pak? Sasuai jo tabu nan lah ditabang. Kadang-kadang 12 jam alun salasai lai. 12 jam baputa si kabau tu, Pak. Kalau bajalan luruih, indak baa doh. Untuangnyo ndak panyakik vertigo. Kok panyakik vertigo kabau ko, tajilapaknyo dakek kilang tu. Nyo panyakik ganjia-ganjia mah, Pak. Nan biaso per onda ko kan duo, diagiah tigo, paniang. Iya kan? Walaupun kabau tu indak ado maduah, tambah panyakik untuak inyo ciek lai. Ha, matonyo batutuik jo tampuruang. Iya kan? Supayo kabau tu konsen, kecek urang ko. Nyo baputa, kalau indak nyo mancaliak, nyo ko, nyo bao bajalan luruih, patah kilangan. Atau ado lah kawan lah mangecek, kabau ma bisa konsentrasi, Ustaz. Sabananyo mangkonyo tutuik matonyo dek urang punyo kabau tu, dek urang supayo jan nampak dinyo urang punyo tabu maagiahan pitih beko. Nah. Ah, indaknyo paolok-olok se kabau tu dek urang. Karano nyo ndak baraka. Ah, kauntuangannyo, nyo ndak badoso. Di kabau, di jawi, di kambiang, di ayam, masuak sarugonyo, ah. Kalau nyo mati didabiah, dagiangnyo dimakan. Atu samo jo masuak sarugonyo. Tapi kalau nyo mati sakik, tabuang sajo, itu masuak narako. Jadi, jawi, kabau ndak talok mambajak lai, kanai dabiah, atu nyo masuak sarugo. Tu fitrahnyo. Ibu-ibu, bapak-bapak, kutiko mandabiah korban kapatang, lai hadir nan ikuik korban tu manyaksikan urang manyambelih? Lai. A nan apak baco dakek tu? Awak kan hadir di sinan. Atu jawi ko lah dijarek, tu lah tampehnyo. Ya kan? Lah dipacik pisau dek tukang dabiah, lah dipacik lienyo. A nan dibaco? Kalau indak, haram dagiang tu dimakan, Pak. Indak dibaco itu, ah, baco ka? Lah salamo ko iduik indak tahu tu. Baa caro Apak mandabiah jawi salamo? Kan? Ba, a nan dibaco, Pak? Jadi, sadonyo ado doanyo. Mandabiah jawi, a doanyo. Mandabiah ayam, mandabiah jawi. Bismillahi, Allahu Akbar. Atu a nan rancak lai kito lakuan kutiko ka mandabiah jawi tu, Pak. Kalau alun ado Apak lakuan taun-taun nan lalu, kok korban taun nan ka tibo, atau mandabiah jawi untuak akikah kambiang, a babisiak ka talingo jawi tu. Aniang-aniang sajo awak, jan diagiah tahu lo urang lain. A nan ka kami bisiakan, Pak Ustaz, alah babini ang. Tanyoan ka jawi tu. Nah. Andaikan pandai jawi tu mangecek, Pak, alun lai dah. Umua den 5 taun baru mah lo den ka babini lah. Cubo bayangan dek Apak, 5 taun lah kanai dabiah. Ako lah bara ka gaeknyo ko. Lah 75 taun jo Hijriah, lah 73 taun umua ambo jo Masehi, alun jo didabiah urang. Ndak baruntuang awak jadi urang. Jadi, setiap hari, termasuk kajian kita malam ini, persiapkanlah untuk pertemuan dengan Allah hari esok. Urang marantau, Pak, ndak ado nan dibawo ka kampuang, baa kiro. Jadi, Apak nan tingga di Angek, di Kayu Tanduak, di Koto Baru, di Koto Laweh, ya kan? Di Panyalaian, di Pakan Rabaa, itu ndak kampuang awak asli tu doh. Iya kan? Ha, ndak kampuang awak asli. Lah bara rumah di Pakan Rabaa tu nan nyo jajah dek oto putuih rem. Ah, kalau di kampuang awak di akhirat nanti, Pak, ndak ado oto manjajah sarugo tu doh, Pak. Sabab sopir ndak ado lai. Kalau ado jo sopir, bakarajo jo nyo mah, Pak. Di sarugo tu urang manarimo upah se dari Allah. Salat awak ndak disuruah lai. Ah, itulah mangko kini dipaliaro na badan kito jan maninggaan salat. Nanti istirahat apak salat tu setelah di sarugo. Apo nan ka dipersiapkan? Tiket untuak masuak sarugo. Salah satunyo nan paliang pokok tu, salat. "As-salatu imaduddin." Ah, tu hadis ciek tu. Hadis nan ciek lai, "As-salatu miftahul jannah." Salat tu anak kunci sarugo. Kalau salat itu tiang agama, sia nan tak salat, baa kiro? Maruntuahi agamo. Gadang ndak dosonyo maruntuahi agamo? Gadang. Jadi, jan main-main salat ko. Urang kan banyak ndak salat. Kini batanyo ambo ka apak-apak, ibu-ibu, di Kayu Tanduak ko, jo sanagari Aia Angek lah, ado ndak urang Hindu nan masih baagamo Hindu? Baagamo Buddha? Kristen Vatikan? Kristen Ortodok? Ndak. Ah, urang Islam nan tak salat? Ai, ko nan jadi masalah. Ko nan maundang Gunuang Malatuih, iko nan maundang tsunami, iko nan maundang banjir. Karano nyo ndak komunikasi jo Allah. Baa mangko ndak sadonyo urang kanai galodo tu, Pak? Di sampiang urang nan tidak salat tadi, masih banyak urang nan salat. Ado ustad kanai, Pak, di Sungai Pua. Baa tu? Kalau ustad kanai, itu para jamaahnyo mati sahid. Kalau urang sadang bakoa kanai, tu mati kapia. Ya kan? Jadi, apak nan di bawah gunuang ko tingga jan bakoa jo. Lai tadanga dek apak tu? Ha. Iya kan? Jan baampok jo. Jan manjua anjiang jo. Anjiang tu haram pitihnyo dimakan. Karano nyo najis. Nah, ini bapak-bapak, ibu-ibu. Oh, larilah awak ka Padang, Ustaz. Ka Padang tsunami. Lari awak ka Sungai Pua, ka Koto Baru, abu gunuang taungguak abu tu di lereng. Baiko ari ujan nyo anyuik ka bawah. Lahar dingin namonyo. Iyo. Ha, tu ibu-ibu, bapak-bapak. Ado lo ambo mangaji ka patang ko ka Batusangka, lai ndak sampai abunyo ka rumah. Oh, siko ado urang nan pandai manulak abu ko, Pak. Jadi, kutiko abu tu ka kamari, ya, bisa nyo tulak ka nan lain. Baa mangko ndak Gunuang Malatuih tu se nyo tulak, cen. Baa mangko ndak galodo tu se nyo tahan, cen. Ya kan? Nah. Jadi, dengan kepercayaan seperti itu, ilang ilmu tauhid awak, luko akidah awak, kita terlibat mempersekutukan Allah. Ndeh, ambo ka baralek ari paujan, ado di sinan tu ah, santiang pawang ujan. Minta tolonglah ka pawang tu. Oh, iyo, iyo. Bu, pawang ujan nan santiang kecek urang tu, lai bisa nyo manahan pipisnyo? Iya kan? Kalau ndak tasasak pipis, ndak nyo antang ka WC, tapanca di sarawa tu. Apo lai ka manahan ujan? Ah, kini batanyo ambo, Pak. Ya kan? Ambo ndak curiga ko doh. Apak nan duduak di musajik kini ko, ado ndak nan pawang ujan? Apak parajai limu ko ado ndak? Ah, kalau ado, anyuik lai limu tu lai. Jan apak bawo mati, ndak nyo tarimo di tanah beko. Itu ilmu sihir. Kami mamakai ayat, Ustaz, tapi ayat diselewengkan. Ya kan? Ayat tu hudan, Petunjuk bukan diselewengkan kepada yang lain. Ado urang mamakai ayat Quran, Pak, duduaknyo sabilah lantai jo padusi, bisanyo bangkikan nafsu padusi tu. Bisanyo zinai sudah tu. Itu lai elok karajo tu. Bialah ayat nah dipakai. Ah, jadi kalau ado apak nan bailimu itu, buanglah lai. Jan berang ka ambo. Ilimu apak tu ka dibuang jadi kandiak apak beko. Ye kan? Tampek mamintak tu ka Allah. Ah, urang nan picayo jo itu kini, hanyo kecek lo urang ko urang pintar. Ado urang pintar sinan. Sabab nan datang urang pandie. Ustaz, itu Ustaz sampaian beko karajonyo Ustaz di urang tu, bak karajo lah. Ambo lah patuik mati jo lah umua 73. Iya kan? Ah, mati sahid ambo, kalau dikarajoan urang jo ilimu buruaknyo. Mati, urang tu nanti indak disidang-sidang tu, dicampakan sajo ka dalam narako. Ndak ado tukang sihir nan bisa malawan malaikat maut doh, Pak. Di ma se pulaunyo di dunia ko. Awak kan nyo batakuik-takuik dek urang. Ah, sinan tu ah, kalau dikerinci kecek urang sarampeh, mati jo urang sarampeh tu. Iya kan? Karena apa? Yang berkuasa itu Allah. Ah, jadi makna hijrah tu, Bu, ya kan? Jan kito picayo jo tukang tanuang. Ambo maso ketek di SD lu, Pak. Singgah di Pakan Sinayan Baso tu, ah. Atu ado urang mancaliak garih tangan. Tu kan tukang tanuang jo tu. Sikolah diak. Tun tangan. Anyo uren kalau garih tangan ko, iko nasib ko. Ko nasib. Anyo ka mancaliak tangan awak nan sabalah lai, atu nyo mintak pitih lai. Saripati namonyo. Sudah tu lah tamaik ambo pesantren, tamaik SD tu. Dapek karajo di PT Semen Padang. Pulang ambo ari Sinayan, singgah ambo di pasa, urang tu masih iduik. Nasibnyo ndak barubah doh, Pak. Gagah ambo dari inyo lai. Nan inyo caliak-caliak tapak tangan urang tu, ndak barubah nasibnyo doh. Kuduak bajunyo lah cabiak, baunnyo bau musang takajuik. Kurang mandi. Ah, ini, Pak. Ah, jadi apak jan batanuang-tanuang jo. Kalau ilang barang, rela sajo lai. Kalau rasaki ambo, ya Allah, basuo baliak. Ako pai ka tukang tanuang. A nan kecek tukang tanuang ko, asanyo alun jua lai ado jo barang ko dinyo. Jadi, beragama itu ilangkan syirik dulu, batuakan tauhid. Kalau tauhid ndak tapek, awak masih mempersekutukan Allah, ibadah awak tu arang tandeh, basi binaso, talambek mangadang lambiak matah, suruik ka bareh nyo tak namuah. Dikato lontong alun jadi, dikato nasi alah luyak. Percuma kita beramal kalau terkontaminasi, ado lai ciek lai, kalau ka bafoto. Ah, ndak elok foto tigo dah. Mati salah sorang, katigo-tigonyo mati tu mah. Cuma badahulu bakudian. Itu lo nan dipicayoi. Ndak amuah nyo foto batigo. Lai ka namuah sadunia ko sakali bafoto, mati sadonyo nanti. Iya kan? Atu di ma dapek ilimu itu tu? Iya kan? Ha. Ado lai ciek lai bapak-bapak, urang sadang manganduang, hamil 8 bulan, kan sabulan lai tu. Ah, duduaknyo dakek pintu ka naiak. "Eh, Piak, jan duduak sinan, suruik baliak anak kau kalua beko." Lah taulua nyo kalua, nyo masuak baliak. Ndak ada itu. Mangko dilarang duduak dakek pintu tu urang ka masuak. Taambek-ambek urang ka masuak. Tu kok ndak buliah duduak dakek pintu. Jan duduak di banta dek baisua ikuang beko. Iyo dibisua ikua lalok di banta, duduak di banta, Indak, cuma awak sajo bapikia banta tu ndak tampek ikua doh. Tampek kapalo. Ado gunonyo, ndak tampek ikua doh. Ha, kini bulan apo? Muharram. Ado nan picayo urang awak ko mah, Pak. Jan nikah lo bulan Muharram lai. Bab itu, maram rasaki beko. Ya kan? Maram bahaso Minang, Muharram bahaso Arab, ndak samo tu doh. Namo-namo bulan Arab tu ado hikmah. Itu mangko dicarian namonyo itu dulu. Sajak Nabi Adam lah ado tu. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadiul Awal, Jumadiul Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah. Iya kan? Ah, kalau di awak urang Minang ko dituka saketek, Muaram, Sapa, Rabilawa, Rabilakie, Jumadilawa, Jumadilakie, Rajab, Sa'ban, Ramadan, Syawal, Zulkaedah, nyo iduik nan lainnyo. Zulkaedah, Zulhijjah. Kalau dunsanak kito di Piaman, tigo se namo bulan Arab tu nyo sabuiknyo. Tu bak kato inyo se lah. Muaram, Sapa, Mauluik, Adiak Mauluik, Adiak e. Sarang Bareh, Rajab, Lamang, Puaso, Rayo, Adiak Rayo, Aji. Ini bapak. Tigo se namo bulan Arab tu nyo sabuiknyo. Kalau lah bulan Rabiul Awal, urang nan lahia di Piaman, nan iduik di Piaman, ndak ado nyabuik Rabiul Awal doh, Pak. Antah kok di sekolah. Kalau di kampuang, ndak ado yang sabuik Rabiul Awal tu. Bulan a kini, Jo? Mauluik, je. Sudah ko a lai, Jo? Adiak Mauluik, je. Sudah tu, Adiak e, je. Sudah Adiak e, a, Jo? Sarang Bareh. Sarang Bareh tu bulan a? Bulan Rajab. Eh, indak, Jumadiul Akhir. Atu Sarang Bareh tu. Atu sudah tu nyo sabuik namo bulan Arab ciek lai. Rajab. Ndak Rajab doh. Rajab. Sudah tu ndak ado Sa'ban tu doh lai. Lamang, Puaso, Rayo, Adiak Rayo, Aji. Jadi semuanya itu ada, jadi Muharram bukan Maram. Nan tak buliah nikah ko, Pak, kutiko apak bapakaian ihram, ibuk bapakaian ihram, kalau maso haji tamatuak awak, umrah didahulukan, sajak kito mamakai pakaian ihram, tu baniaik umrah. Sampai baiko rambuik dipotong, namonyo tahallul. Ah, di dalam sarupo itu, jan lai nikah, maminang ndak buliah, kanai pinang ndak buliah. Jadi, kalau ado nan ka manikah di Makkah, awak bakanaian ati, salasaian ibadah dulu. Jadi, nan dilarang manikah tu pabilo? Kutiko bapakaian ihram, baik musim haji maupun musim umrah. Ya kan? Ado lo nyo tambah dek urang ciek lai. Ndak buliah manikah kutiko wanita tu sadang haid. Nan tak buliahnyo kawin. Bergaul nan tak buliah, nikah buliah. Jadi, kalau sadang datang bulan tu bini awak, saba sajo lu. Ya kan? Pai se awak duduak ka janjang, kalua, dek mudo, ya, bitu se di lua. Ah, ini, Pak. Iya kan? Ndak ado larangan nikah dalam fikih. Nan dilarang bergaul. Nan diaja Nabi ko se, Pak, kito amalkan, alun ka taamalan dek awak lai. Lalu, Pak, sudah sumbayang Isya, tasintak. Lai sadonyo kito nan datang ko nan salat tahajud? Ndak kan? Ah, lai sadonyo nan salat hajat? Ndak. Lai sadonyo nan salat witir? Ndak ada. Ada yang salat tobat? Ndak. Malah salat wajib se indak. Ya kan? Ah, tu. Nan disuruah Nabi sajo ibadah ko, Pak, alun ka takarajoan dek awak. Ako ditambah-tambah jo amal nan tak pakai dasar. Ndak ado dalilnyo. Ya kan? Nah. Nan disuruah Nabi, alun ka takarajoan dek awak sadonyo. Kini tanggal 1, tanggal 2. Awak nan datang ko, bara urang nan puaso tanggal 1, tanggal 2 Muharram? Sia nan puaso patang jo tadi, manunjuaklah, jan aniang se. Ado? Ah, lai jo, mangalo malu awak tu, bapahalo mah. Atu anjuran lai tanggal 5 jo tanggal 6 bisuak. 5 Muharram jo 6, ciek puaso Tasu'ah namonyo, ciek puaso Asyura. Itu diampunkan doso awak satahun nan lalu, satahun nan ka datang. Itu se nan disuruah Nabi, nan sunat, Pak. Alun ka takarajoan dek awak sadonyo. Jan lai nan sunat, nan wajib se indak. Ado ndak urang di Minangkabau ko, sadang urang azan subuah nyo maelo anjiang agak limo ikua tu, ado ndak? Urang salat subuah sadang kamat, anyo maelo anjiang limo ikua. Ado ndak di Minangkabau ko? Minangkabau ko adaik basandi sarak ndak? Iyo, sarak basandi Kitabullah. Kok urang Minang mairiangan anjiang taciak, pagi subuah urang sumbayang? Ambo yakin urang nan maelo anjiang tu agamonyo Islam. Apak, Pak? Yakin apak ndak nyo Islam? Yakin. Ah, tapi itulah keadaannya. Kapan ini akan berubah? Umur kita semakin habis, tenaga kita semakin kurang. Ambo tahun 80-an sampai tahun 90, Bu, pulang ambo ka kampuang dari Padang, "Bilo pulang, Da?" kecek anak SMA. Kini ndak ciek juo anak SMA nan namuah bauda ka ambo lai. "Bilo pulang, Nyiak?" je. Ini, Pak. Maka makna hijrah itu, al-muhajiru man hajara ma nahallahu an. Hijrah itu yang dimaksud secara syariat Islam, orang yang mau meninggalkan apa yang dilarang Allah. Itu mukasuik hijrah. Dan hijrah itu di zaman Rasulullah dan bagi orang lain yang mempraktekkan, ndak ada yang membawa kerugian, tapi membawa keberuntungan. Cino kabanyakan di nagari awak ko, Pak, ma nan banyak nan kayo jo nan bansaik? Ado ladang bawangnyo siko, ado ladang sawit, karambia, ambacang, kuini, mangga golek, mangga apel, kacang tanah, tomat, seladeri, wortel. Ndak, tu urang Koto Baru nan banyak. Tapi yang menguasai di pasaran siapa? Yang menentukan mahal dan murahnya harga siapa? Mereka itu. A baa ilmu itu dicari dek awak? Iya kan? Ah, begitu bapak-bapak dan ibu-ibu. Iya kan? Kaum muslimin, karano urang Cino tu, Pak, inyo dek banyak ndak Islam. Kalau ado padi apak lah masak tu, di bawah, apak jua padi tagak tu nyo bali mah. Tapi buliah ndak awak urang Islam manjua padi tagak? Indak. Sabab padi ko nan dizakatkan buahnyo. Mako inyo harus disabik dulu. Sudah disabik, diiriak. Sudah diiriak, diangin. Alah nampak nan boneh beko, sampai ndak sanisab. Ah, buah padi tu nan dizakatkan, ndak buliah pitih. Gandum baitu juo. Nan pitih dizakat ana, zakat tijarah. Kalau awak manggaleh. Ah, kabanyakan urang ka sawah nan pakai padi, nyo bisa bazakat. Ya kan? Urang manggaleh, ma nan banyak kayo, urang ka sawah jo urang manggaleh? Ma nan banyak? Kalau ambo caliak sajak ketek, Pak, saudagar ko banyak kayo dari urang tani. Ah, zakatnyo keteknyo, Pak, 2,5%. Urang tani kalau sampai padinyo sanisab, 10%. Kalau irigasi, 5%. Iya kan? Jadi, kalau ado apak jadi saudagar, lah kayo gadang, indak namuah bazakat. Kok tabaka toko apak tu ndak cobaan tu doh, tapi peringatan. Nyo ado urang nan mangaku, "Sia, Pak, awak ndak batanyo ka doh, ambo makan di rumah makan Benteng tu sariang." Rumah makan Benteng di Bukiktinggi, dakek Jumbatan Limpapeh tu. "Buya," ceknyo, "ambo satiok tabaka Bukiktinggi ko kadai ambo kanai taruih," cek. Ya kan? "Tapi ambo ndak manyasa doh, Buya, ambo ndak muah bazakat," cek. Inyo se manarangan, ndak ambo tanyo doh, Pak. Jadi, urang bakasalahan ko lamo-lamonyo inyo mambukak kasalahannyo. Jadi, kalau kedai kita terbakar terus, awak memang ndak bazakat, ah, itu nyo paso dek Allah mangaluan. Labiah gadang awak tabayia dari zakat. Kan ado asuransi, Ustaz. Asuransi tu ba manuruik Islam? Awak kini banyak mangarajoan ko, Pak. Kalau banyak urang mangarajoan, awak sato lo. Ya kan? Coba bayangan dek Apak, kalau awak minjam pitih di bank kini, kan pakai asuransi. Mati awak, ilang se utang tu. Kaji di ma dapek itu? Utang tu dibayia mangko lansai. Nah, awak urang Islam banyak ndak tahu tu. Utang nah awak di bank, ha, beko awak mati, utang habih. Ndak ada kajian Islam itu. Iya kan? Utang tetap utang. Ah, ini bapak-bapak dan ibu-ibu kaum muslimin. Jadi, ke depan setelah hijrah ko, iyo manuruik Islam lah awak beramal. Transaksi nan ka dilakukan, transaksi Islam. Jan karajo di bank ampek anam jo, dipasalaan pitih ka urang ampek, dimintak bayianyo anam. Kalau co itu taruih, ndak paralu kito tabligh akbar ko doh, Pak. Buek se lah nan bak kato awak. Iya kan? Nan katuju di awak. Tapi ingat, suatu saat engkau akan mati. Di dunia ndak ditanya, nanti di akhirat kamu ditanya. Acu itu jo urang-urang jahek korupsi, Pak. Dek nyo sadang bakuaso, ya kan, ndak kanai nyo doh. Ya kan? Ndak kanai nyo. Kalau ado muncul isu inyo tu, dimunculkan isu baru, sehinggo ilang tu. Nan keceknyo nyo cadiak tu, ambo barasil mangarajoan iko, tapi ambo ndak dihukum doh. Iyo, tapi di dunia. Ma nan santiang malaikat mancatat doso jo urang? Kalau urang disuruah mancatat doso ko, Pak, banyak takicuahnyo dek urang buek doso tu. Bab itu, nyo lalok. Sadang mandanga kaji ko, sia laloknyo. Apolai standby mancatat doso. Disuruahnyo standby mancatat doso, pasti takaloknyo. Kalau urang, nyo suruah dek Allah. Baa mangko malaikat? Malaikat tu ndak ado takantuak. Jadi, baruntuang bana ibu jo apak nan datang malam kini ko. Kalau ibu mandanga wirid di YouTube, Adi Hidayat, Ustadz Samad, kan ado YouTube-nyo tu. Itu ndak samo pahalonyo jo awak datang ka masajik kini ko. Beda. Iya kan? Jadi, setiap ada kajian, jan ustadz ko dikultuskan. Ya kan? Nyo undang dek pengurus ustadz itu. Pai jo awak. Awak ko kadang-kadang bapiliah-piliah lo ustadz ko, Pak. Ah, ustadz nan itu tu ndak ka mandanga doh, eleh je. Ya kan? Ai, bapak-bapak, ya kan? Memang urang manonton ko santiang dari urang bamain. Ya kan? Messi tu hebat ndak main bola? Tapi sakali-sakali ndak gol dinyo. Manuruik taksiran awak nan manonton, gol. Kironyo baalah paja ko. Aden masuak tadi, mac. Lai terkenal, Pak, main bola seluruh dunia. Sadang di Koto Baru se ndak dipakai urang tu. Ya kan? Apolai ka jadi pemain dunia, ka nyo cater dek klub lain. Sakali-sakali maleset kakinyo tu, Pak. Jan disalahan se inyo. Ya kan? Ha, ini, Pak. Pak, Lah ati-ati awak manyuok tu, tigo jari se diambiak nasinyo. Lah diminum aia. Ado jo ndak tacakiak? Lai, labiah-labiah kalau talulua tulang ayam. Itu sajo tu lah. Tu. Itulah kelemahan manusia. Ha. Ustaz, tu lai dapek kami nan kini doa malaikat ko, insya Allah lai. Tapi ado nan tak dapek, ka ambo tarangan. Ha. Bapak-bapak, sia tu? Urang nan banyak utang, pi galie mambayia. Atu ndak dapek doa malaikat tu. Kalau ado apak nan co itu kini banyak utang, galie mambayia, ah, pulang sajolah lai, apak ndak dapek pahalo itu. Atu. Babayo jo bautang ko, Pak. Ndak nyo doa awak di malaikat tu. Tapi nan tak amuah mambayia nasi lamak nyo sangko katan mautang lamak mambayia anggan. Kiro-kiro banyak ndak urang co itu? Awak ndak buruak sangko ko doh, Pak. Cubo Apak baco koran, Apak caliak televisi, bara banyak urang bautang ko nan kredit macet. Akhirnya, asetnya disita. Lah abih asetnyo disita, utangnyo tu alun abih. Berbahaya bautang tu, Pak. Di akhirat nanti, kalau sempat ndak tabayia utang ko di dunia, Pak, tangannyo tabalanggu ka balakang. Balanggu sarupo bantuak dikatangkok KPK. Alah tahu sajo awak tu mah, urang ndak bayia utang lah. Tangannyo tabalanggu ka balakang. Kalau ado kapalo urang, kapalo babi, badannyo badan urang, ah, tu urang ndak salat, kato Nabi. Cubo bayangan, sampailah ka kamanakan apak, ka anak apak, ka dunsanak apak nan tak salat, dek. Nyo gagah di dunia ko, ganteng. Tapi dek ndak salat, badannyo badan inyo jo nanti di akhirat, pi kapalo, kapalo kandiak. Tu lah bitu sakeceknyo. Tu nyo sodok palambahan, ubi busuak. Kan? Nah, itu. Ah, urang nan makan riba, baa lo? Kapalo ka bawah, kaki ka ateh, labiah babayo lai. Iyo kan? Di paruiknyo ado kalo, kalajengking, ula babiso. Sagalo nan biso-biso lah. Nah, nyo gigik tu, kapalo ka bawah, kaki ka ateh. Cubo bayangan, baralah ka payah urang tu bajalan. Malakik ditimbang doso jo pahalo. Jadi, kalau ado ibu praktek rentenir tu, antilah lai. Ado ndak? Jan dilanjuikan itu lai. Kecek Allah, perangi riba, suburkan sedekah. Perangi riba, suburkan sedekah. Ustaz, ndak ado pitih kami ka disedekahan. Apak baniaik sakutiko magiah pitih balanjo ka bini. Ya Allah, ini kewajiban saya memberikan belanja untuk istri saya. Kalau apak baco niaik model itu, Pak, ndak sakadar mambayia kewajiban balanjo apak doh. Pitih nan apak agiah nanti jadi sedekah untuak bini apak. Ndak ado ka disedekahkan ka nan lain, pas untuak balanjo sajo. Tapi diniaik model itu. Ha, jan lupo-lupo tu, nan katibo. Asa maagiah pitih ka bini, niatkan sedekah. Tapi kalau baitu, apak maagiah, dah kurang balanjo tadi, dah. Iyo kan? Apak cik salah dompet engkau di kawa tiok sabanta mintak pitih ka macam. Iyo kan? Ah, kalau itu nyo karate apak di malaikat di akhirat nanti. Bu, kalau co itu laki ibu maagiahan pitih, isinyo 500 miliar dompetnyo, lai sanang ati ibu manarimo? Kalau lai, tu ndak babanak awak tu. Co itu muncuangnyo maagiahan pitih, iyo kan? Dek pitih banyak ditarimo jo. Kalau ambo padusi tu, ah, ibu-ibu, bapak-bapak, ancua ati ko. Baancuanyo, disangko bulek buah nipah, kironyo ampek bapasagi. Di lua lipek nan tak barubah, di dalam caia tiok ragi dak. Tahu bana ambo manompangi duit ka uda mah. Awak nyasa sudah tu lai mah. Pi nyasa ndak ado guno lai. Ado ndak, masih ado jo ndak di Kayu Tanduak ko kini anak bayi takuik ka dijilek palasi, Atau bakumpuan banang tujuah ragam, bagi hambalau tu bagantuang di lienyo. Ha, kalau ado jo kepercayaan apak sarupo itu jo ibu, mati se lah lai. Indak ka banang tujuah ragam jo jimek itam dari hambalau tu doh, nan ka malinduangi anak awak. Ndak ado palasik tu dalam Quran. Tu mangko dipelajari Al-Quran, Pak. Nan ado falasyi. Itu cara membaca, mewakafkan. Nah, ado urang sakik di Makkah, urang pai haji, atau dibawo ka rumah, nyo pareso dek dokter tu sabanta, falasyi. Urang Arab tu ndak amuah mambaco huruf hidup di balakang. Nyo sabananyo a tu, fala syai'un. Ndak baa-baa, Pak, doh ambo agiah iko saketek ubek, tu banyak minum aia putiah, kecek dokter tu. Dek urang ko ndak mangarati bahaso Arab, "Eh, kurang aja nah dokter di Arab, keceknyo den palasik." Iya kan? Nah, atau ko dipelajari Al-Quran ko. Iya kan? Ambo sajak mudo ndak picayo, Pak. Sajak ketek. Kalau ado batang baringin, batang kayu gadih, jan balari-lari ndak, beko sipak no ang dipauni no. Kalau kudo dikaduah bakaluik lalok sinan, nyo sipaknyo, Pak. Nah, adolah kepercayaan sopir. Kan ado namonyo di urang siko kelok antu. Hanyo bunian kalasonnyo, "Permisi," lalu yo inyiak. Sia nan kalian painyiak tu? Ka bajalan tu awak kana Allah baco ayatnyo balinduang jo inyo. Iya kan? Barati awak kaum muslimin mampatuhan jin. "Permisi yo nyiak, den ka lalu." Atau bunyian kalason. Apa-apa. Nah, ado ajaran Islam deh. Tu namonyo khurafat. Pak. Ado di Padang, jalan rawan kecek urang. Ciek di apo namonyo? Jalan ka Nanggalo. Namonyo Banda Gadang, ado jambatan sinan tu. Kemudian ado di muko Aia Pacah, di muko dakek TVRI, atau ado jalan DPR. Ambo ka mangaji ka apo, Pak? Ka Tunggua Itam. Ya kan? Kalau lalu ambo ka Aia Tawa, babelok ambo ka Jalan Khatib Sulaiman ka Aia Tawa, jauah lalu. Dan dakek tu lalu ka Aia Pacah mangelok di jalan DPR. Ah, kecek urang, "Ustaz, jan ken jo lalu, di sinan banyak begal." Ya kan, urang marampok jalan gua, nyo pakai padang panjang. Ya kan? Ah, kecek ambo, kalau lah maiduik Honda di Limau Manih di rumah ambo, Pak. Ya Allah, ambo ka mangaji kini ka Dadok Tunggua Itam. Ambo ka lalu ka jalan DPR. Ya Allah, aku berangkat atas nama Engkau. Naiak ambo ka ateh Honda, ambo iduik Honda. Kalu masuak lai tu, anunyo, manehan masin baru. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi tawakkaltu alallah. Lah naiak ambo ka ateh Honda tu, masuak giginyo ciek. Bismillahi majreha wa mursaha, inna rabbi laghafurur rahim. Masuak gigi kaduo. Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin. Sudah tu alai, Allahumma antas sahibu fis safari wal khalifatu fil mali wal ahli wal waladi, ya arhamar rahimin. Allahumma inni a'udzubika min wa'sa'is safar wa ka'abatil manzar wa su'il munqalab birahmatika ya arhamar rahimin. Kalau Honda matik tu, Pak, kan sampai ampek tu nyo. Ndak ado masuak gigi, Pak, tu, matik. Ya kan? Nah. Ado kawan ambo, Pak, giginyo lah abih ateh bawah. Ha, lah abih se gigi ang. A ma nan rancak Honda matik dan jo Honda bagigi, ceh. Matik ko ma haragonyo, ceh. Hanyo bae galak, tagalak ambo mancaliak. Pak, ado begal kutiko ambo lalu, ambo lah mambaco doa tu, Pak. Ado, di sekitar itu adonyo. Tapi nyo tahan dek Allah. Itu nan lalu kini tu, tu Ustaz Ristawardi. Inyo ka pai manarangkan kaji, ka wirid ka musajik, jan nan dakek lo inyo. Abih tu kecek Allah, jadi begal tu nyo aniang. Beko lalu urang korupsi, nyo samun lah, Pak. Ya kan? Urang maambiak hak urang, urang manzalimi urang. Urang nan kanai acok sarupo itu tu, Pak, kalau urang kayo nyo mambawa ameh, tandonyo ndak bazakat. Atau urang korupsi, pitih ndak halal. Sampai kini, Pak, ambo ka jalan itu lalu. Ndak ado begal. Nah, jadi apak nan sopir oto, ya kan? Jan mambunyian klasonnyo di kelok antu tu, ndak ado ge urang tu doh. Labiah-labiah malam ko. Ya kan? Kalau ado ati awak, gak ano awak manusia, eh. Ya Allah, aku berlindung dengan Engkau dari kejahatan segala makhluk Engkau, dari malam yang gelap, dari tukang sihir yang membuhur setiap-tiap buhul, dan dari orang yang dengki apabila dia, lah ado ayatnyo je siang dek Allah, "Qul a'udzu birabbil," tapi dek ndak sambayang, atau ndak tantu ayat tu doh. Jadi, nan paliang pokoknyo nampaknyo, urang bisa berkomunikasi mamintak ka Allah ko, orang yang berhubungan dengan Allah. Hubungan yang istimewa dengan Allah itu salat. Coba danga, kutiko Nabi Musa manarimo wahyu dari Allah. A kecek Allah ka inyo. "Ya Musa, innani anallah. Sesungguhnya saya ini Allah. La ilaha illa ana. Tidak ada Tuhan selain saya. Fa'budni, sembahlah saya. Wa aqimis salah li zikri, dirikan salat untuk mengingat saya." Coba bayangkan, itu nan ditinggaan, Pak. Baa ndak ka babayo awak bajalan manga sajo. Mudah-mudahan Allah memberikan rezeki untuk Bapak dan Ibu. Sapanjang ambo bacaramah tadi, ya kan? Kalau ndak tapanjek di batang, ambo ndak tajuluak di buah. Indak tapek pasang duo bola, ndak kodo aleh matoari. Ado salisiah batuka saruang, sairiang batuka jalan, ka jamaah jo pak pangurus, dan unsur pimpinan masyarakat yang datang malam kini, saya mohon dimaafkan. Ya kan? Kemudian, apak-apak, ibu-ibu ndak ado basalah doh. Karano ibu bapak sadonyo adalah hamba-hamba Allah yang datang ke masjid memenuhi undangan Allah. Ya Allah, bukan di musajik ko sajo ambo batamu jo, ya Allah, jo jamaah ko. Patamuanlah kami jo jamaah. Dima latak jalan ka Guguak? Guguak Tinggi jo Guguak Randah. Dakek Pasa Padang Lua. Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ibu-ibu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah dilapeh jo ati nan suci, jo muko nan janiah, pailah lai. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.